Biamono kigmo mwanchu muligalia ba television ya Ndizi TV makaro bengia na indi mnali nago tebia na irene go chase TV ya ho ilinde tukwanire ali atulengete ntwe mno Gusii na boigo abakenya bonsi ekero chinga kiechi kurutuga chage tobo chori botara chaka to akwanira mange to koletera baraia bange bagote biri bachi manifesto chiabo obachori bwakirwe bantu basoire abisi bande babuirwe ari basoire abisi bono ni kingaki kyo kurigereria chi manifesto kiriya na kigokorekana na kibintu biri batotebe tingo kigokora bare ekiyagara bari bande batianiwe ababunge batianiwe baru bachakire mirimo yabo abande bari batianiwe n'abagabana bachakire mirimo yabo matuka makako bwatia aba MC na barabungu tiani gubale baru bachakire mirimo yabo nabo igomura ibwense na tiani tuguri tukoliegoro ali segetigi ya Kasarani getigi chigosori ya Kasarani mu mucho Nairobi ase getigi ikirekigima bantu bagetari abande nate biguri tukoli ala roni go bakuwa metororo ase ngecho babuguri tuneji bahasi bagaikaria abande bakabatigo bagendete go tarana magoro gucichinsobo ibitone bige byakorekanire go gwikemo go yabono nigute tuligererie ari umurai bwense umugiye muske William Ruto rero ni lige litukuri akabira se habisi na tiani abana chibi na bali munakwarwa gari atokoledra mangana yamaya musekito Brighton makori na koledra roboti oruo ruarenge oroboti ruikernete kigima ayo negatianda mange asenkwana ose speech y'umurai bwense akonete litukuregoro nezo tuligereria sobo imekigima na bwo mna nagoto yomogani hone ligakurukwa Julius Nyamweya niko agosomya mangana economics na mangana y'ubwonchoria na manyeta mangana ya mono tuligeria mangana y'ikisabu Alise University ya Kisii mne part time lecturer igo ikirega higa no twalengenere gwikiriga ende singe nchobono amangana ya aligeretia mangana uchumi wikatuli riguchime kegima nabo watu bumanyibwa mangana ya yobonjuriye igo wikatuligererie inde torena ande yake omokonyi gosomura hibwense nabo omokonyo yemuske rigati gashawa mbali nikiringa mbabu atomoe so banyorire gusimba bwatekirundo gisaine barachi gutwira busyo onyore amagutana kagiri gukina ligori asenge icumura ibwense na rusidi ngento kuruka subsidy ngoto tebyare ngento kinache nanyoranga namanyeta mangana yu asogwe imekegima igobono tosuka likesemesi ya ugo chagaga gwetrese na mbigire gorokabwo abande ndoche balikire kegima nguchisomande karachuwe kachinga kichiria elinde tomanya sogwe imekegime makoro yabono Ndizi TV obwansugo mu Gusii Facebook Ndizi TV News Digital na buigo asensemeli ya YouTube nigo togotoka bna Ndizi TV News so agali subscribe na buigo ngobeka tole linki gali yenye kigima onyala gutumira basani baba baligeryo murobiriyo yo no murobiriyo monene kigima sorgo nkorwa Gusii inchini go kurukwa John Kibati no mugeni onega gatiganere kwanere na kiboire bya bya mona sana azama leda nengoro ku Julius wajagire bwango sana na kiyoga endrete kurudi tukuri mbiyande kabisa kurutu atiganite mbiyande kabisa ndone binge byakorekanire amangana ajira mange kurutu atiganite sabato bakabono tutragenda go yes. Inyolinke kamera yawe nereye yes. Inyoli omwanchu murigiriye ryetali yawo na kiriyo gokora elinda komanye kigima tumanye gosoa ime abasungu bagote bana tumaye go die head fast what everyone thank you njamali etangoro ku Julius Nyamweya miyogo nje gondo mwalimu okorokwe part time lecturer Kisii University as a department of accounting and finance. I also serve as the department first as the School of Arts and Social Sciences and a School of Applied Sciences. Monogongo somia amangana accounting and finance, minor economics in area and specialized because undergraduate I got a Bachelor of Commerce, then my master's master in business administration. Then currently I'm doing my PhD as area business administration as a major in accounting, minor in economics. Yes. Biamono kigima. Poro bono ajonsi kwato tebirie biamono bono mwanchu muri okomanyira yaningo na inde obomanyo bwate kolengana na mangana tse kukwenda rero mono iko tujugo digirije mangana ose uchumi igoro nko aligirite roboti gose enkwana yomurai bwense omoyo muske William Ruto in a nutshell abasongoro bagote baigana nyabwata ngonsiga otebe asubu esamarina inki kwaro chororo tumayo soye maseyemo nanto abakenya nturawe amurai omuyinatia netugoro akarie kiapo ke okora abakenya gas na ntwaro chekera nyarta ko bagago tianigwa yes igaja gete ne geshino kegoro
iyo ekoroki ng'ana ready gokoraki gokorera abakenya egasi nakwanete ebinto biri turaroke ng'a ebitang'ani biri agochi gokoraki agochi gochakera biri arabega gokorera abakenya ase manifesto yaye naruete manifesto agatebe ebinto ebigana bindakore ikaro nasoire obisi but igoro nakwanete inana atishende gutogotebe ebinto biri ebitang'ani agochakera egente egetang'ani ekinaende nainche naroche ng'a mbuya mono ase achakerete abakenya naende gegokora omokenya ase amang'ana oboremi narigererete amang'ana oboyo ekeragerete amang'ana oboyo bonige bore around 6,600 or 500 agateba ng'a from next week egocha oboyo mboike oikechiri boirenga 3,500 naende igagochi go provide 40 million bucks choboyo by next week ekina tubuna abakenya tubwenera wevunia because oro kiringa ki asomo Kenya urioga nse nurioga tu na into torengereire ndete nkobori kero batebanga ntumna bagusi tobonte gwe kugokere gitambo kireke ntubwate no burimo tugusimbika ntubwate burimo ekera barobuo osukurigeria Rift Valley na bubwate na Trans Nzoia no mari mara manene abantu bagutumika moya manene intu burimo tubwate ni muntu bwate bongene chieke isano gaki oyu na inde onyoraba murange ikomya taito chiko babagera tubwate ine point ya manaja kerese chacha kerete tinda tebanga fully inero turapaizo kufunia ono no yo cost na wala debe na cost tubwate stokore batrene na indu small scale farming okora tole gore matole chaenge gore matole binto bike ochibanda razma tozimeke bono bugo yobe karabogera na inse na indu razma tonyore ndagera na to fefete next ose korgere na kwanerte sector ya finance sorry asamangana judiciary ekibigambiro ekine kenda jirete ekikero kyanyara ko baga implement igate bedenga bunatia netugo wikachinza jamara ko file ya ewe arigelia ndabura arabatiani ekyanyara ko bakora rero tuzikurikira mu chaji tomonene omokoro David Maraga na ikirani oro oyito tarabata korra asama tuka mange dokumentinga ngikia maberete ne kezi keria na jete tero ikirana bone you egento kerdo nga freedom ya judiciary ya jakira korka nero sokire orogani no na jede kina kerigia 2017 at least one ujire orina there is freedom lakini tikanguburia se point yo traendra busho ande yake nigukagirete omurayi omujebwezi umuske William Ruto nigakora ibintebi elikorusyo bororo omurayi omukoro umuske Uhuru Kenyatta ekigara mbwango sana bunaso etabisi munacha gitigatiane tikuna gotebamna ndetere file ya magoroba mambia yo batiandiri oroche bintu binde bigokorwa korusyo omurayi bwenzo omukoro umuske Uhuru Kenyatta obororo ayuze kurigereri no maetenga omurai oito bwensa bodiga omuske William Ruto no arenga se serikali ya yareta no ekabeta sideline no arenga se serikali igona arenge no eta na as security council na ga ikaranzire advisory council ye president da mayede bintu byandrete igonto ko tikadabanga aje te gutavokari tukerimo agaje kumanyanga ngiye kyakorera kurero namanyetenga the reason as to why maybe ebinde bitakorete bitakorete igogo ta ko make a decision wa appoint charges ya baiga namanyetenga kene ngiarenga getango kenene na endonye gendo kene kiarengo na sengenjo judicial service commission no ene ronja chiete egate president abantu abamaite the processes ntuaroja abantu bachire court lakini nuko busa kwa korete kwareto bono igona amanyete kiarenge na ende it is within his right aje to make that decision you appoint these judges because is korege sese to ya Kenya ebineringe we are very big drug as a court cheto over ire kina wakwe kina getara korake getara so ine njire ya moyo ko make sure na ki with the court of appeal judge jinya choreta ndobwa the court area environment ne na yibintu buto kana ine ya Mombasa origerere ororenga gochaka senge jaba igamba ete process bagaedera bakori kwa matemu ari onsi bibaeterete baetete judicial service commission ndo bwatikenda abantu bajire court batebire court order charuru baraba lakini njire is within his right namanye denkiarenge so taikomurusho bororo boromboyo na endere gatebe dabwate revenge egasi akora okay ekisenge jotole sesemo ya judiciary inkiro cyumurayi bwense William Ruto arachigokora ikero sukurigiri none orogonkorwa Gusii ntubwato muchando ebintu byamaremo
boni gabantu bari mochari muno naro nigwa matuka bwankoiga iyo murai mo orio mo waziri bwo bolendi bwo musike Fred Matiang'i achitego gosoyana nagati egeracha kurusuka nyorobeire ase enkendo matuka mangi myake menge bakabona asorgo ngoro gusini chinsemo chinde binambiro ebinke byamaremo n'ibintu bindi binke nkiyokagete omusike William Ruto arachikokora ikiara kurengana nere natebetene nachikokinia uruchi 3 billion gochia siki kambiro kero mwaka atu emyaka 5 yes eyo egente kiarweta siki kambiro turo china negente kesa na ngichikokinia kambiro Dona ye ekerora so andonsia sekwali bekirwe gasiokore o chako make a decision iri tukoli tangani cause step iri omuraya sugete teri rais sana tuararge iri chi president chavere sworn in korumagega chi president Chonsi pitwa tuarire chavere chigente tangani no wa appoint cabinet yes ikira kibakoligera mbanya goche field bakolegas yes omuske wire Ruto obekira mangane cabinet kando odevire bintombire byarenge meza bitarakora ki tararegas tianda chakero biro he has set aside 3 billion he has appointed 6 judges bari barenge pending that means he has a good track o jakira se engererero tari binto byanzi yarakora once no monto ya masensengi ba anse yaito ya Kenya as a judiciary ojakirao goskare mambia korasikete yes naende bunaga andere na what assistance by is najare the cabinet yae then from there as the naja manya recommendations chinde na the agoja ko make our judicial justice system ever accessible na ende free from any interference na kwa no nikire na kwa neke egere bakore ganzi yabo independently so he gives them freedom bakore about set side their funds anyebeke judiciary which best chabo bakore ganzi unlike in the past regime as it one ona tenga a judiciary are go depend on the office of the president bakore ganzi yabo so he has set a good example okay ekero ndetugo kwa nayo umaite ntoko sie kamato turare na kende ngiyo giakorekanete urigererie emitandao gocha none kigambiro gia Supreme Court nkiarwete riuko rigoteba n'abantu babire bahugia attack ase mitandao bagotebanga amarieta batumegete ase kigambiro riri bare gurugo kuna chokoria ngwarenge ki tarenge ayabwenero ko bakaderi ase kigambiro urigererie umuseneta we county ya Gusii umenikana nero ko ityo mtata na akwane ngana gitagatebanga munacho imino ya mona haro uyu atatebete unalde gutumika mangana munayo matha ko meni gasometo kuna chakoria gotarige tunere ikigambiro ngitumegete ruga ya ringingia sesemeyo abande bateba bari bare sesemo una baba deba yes bari bare sesemo ya Azimio bateba nande yake Ruto ko musomura yumuye bwese musiki Ruto gocha ko ekigambiro kibese 3 billion na kuba ubushiburi ko koremeremo nuko ire niyo koboko asinga njubana gitrikina gocha sensemo yaye nagira tebego yinga niyo ni maida no ro mutandao naende even up to late unajichaji jabasone ngwali mutangana omusikia wa senior council James Orengo narika ase Twitter yae opongeze gaziri William Ruto akora natebanga abantu bari mbabasoni na coding lebu na babwena derichiko yes ekobwate kana Azimio njarenga against a judiciary it is only the procedure ba rojenga njakora taki ase court na bora betua nchira na buna yanacho ekikera oro that's why to jakera high court, court of appeal baka Supreme Court that which is direct vone kega kibo president ke kwenda direct na bora betua nchirana that is why no member of that ama tumike tu to wanjirana abantu bakoro kuje abantu abajijaji nabo barakora ikintu kyabo lakini no more lawyers you can't agree and the politics must play ekiraz makeboro to izo kurigereri igo Ruto taringa arenge ko ba appreciate ko nyo koboko tari ari ko nyo koboko tari ko nyo koboko no ribeira asa serikali parale une judiciary ajandikire une tari ko freedom yabe kuchibesa chabe colleagues to are complain sijo maraga one day oizo konyora na begete press conference
agatebanga the una batari kwe guchibesa chikore chisaine banyore chijaji chiko ni kuire bina bwango abantu bande backlog chikine chabere asama tukama amange so ebinde bina biruta bero ko note down omaide zokumurira musike William Ruto tali monto okwandarete ngota kiare notes so ebinde byabere kurigerere byachire byabero kurigerere ngano tiganda jakira tutware freedom tujakira kurwa togende as Inspector General tujaka tutware freedom tibazire ya government office of the president Inspector General anyore gazi haye allocated police service akore gazi haba that's how he has started it is not only the judiciary he has gone to the Inspector General's office akore na ro baire libaga na barabo bataviri naki chibese chiga finances chiarenge budget ya office of the president tigajiga and direct Ochiase office ye Inspector General egere the budget ya allocation yabo ekorkoru oro eve independent egere bagari na libanyara gokora egasi yabo independent esenchirengia okay tugatura tigrenga ni yuka butoranye sugumira hake Hustlers Fund ibese chat hebeta ko bekensemo iyo Hustlers Fund bachiko ujitumeka usikulire mna boniga close to 50% yechibesa chiko sangiriri ko immense ya Kenya niko chiko genda so service loan yani chilo ni chitubwata makabeso yere over 9 trillion yes ngaibono chibesa Hustlers Fund ngijiko chokorwa egere chicho ko allocated ya servant aba na inde ngijiko chokwana no kolengana no ko obomanyi bwao igorenga ni Hustlers Fund akaro wale kwa speech yo muske William Ruto nata evedenga serikali neve geko implement Hustlers Fund egere eve accessible credit chibes chirie kwaenana chive accessible kuchikirase monto na kwa niretenga relevant bodies because tarikira gentale kwa nale egera wojo ikaranza na jaja relevant body eringa chibes chikokora chikotoka na ende chikora chikoe inana egera the accessible way yani kiro muntu na liara chike arachikere one way na kwa neta kama CRB credit bureau responsibility agatebanga egende kina Kenya ariko bakonya youths yabange mbali ko access fa even from financial institutions chinde kirada vede ngoji bale ko nyirigere bakwana na barabu barabu na barakoreke barigurete from there akamanya ko debanga Hustlers Fund called giare engineer be implemented so that I make sure it is affordable and accessible which kirasomo vese chigataringa go sempes chigo chikorwande serikali was engineering nyora chibes through funding through creating engineer tax actually fund na venga na chibes serikali yasuki yabeka kando as through tax na beko beke chikando chigende Hustlers Fund so egera rusi gento keringa ayetukwanya ko ikabengi ochikonyora chibes kuru bengi oronyora chibes kuru financial institution lakini Hustlers Fund era accessible na ina affordable kora nyare wakana kolengana noko yara kwa noko yikira kwangu bia muno mwanchumu rigereria niko tukendete kukonera engana usinkwana yumura ibwense muske William Ruto abeteka ukwana buri tkorigoro kararinge gutiani gwana boigoso iremere mukigima nikirunde kenene na kuburi naki ande yake ayonoringereti umura ibwense mu ya muske William Ruto chinguru ijabwate na chigukura na chirocho asogo chaka emirubiri ya chakire na kunyikura asubwanko kigima bono bale bagenderete kulikaga igande de some SMS ya unagendera gutuma emagoroba ya bwana Fred Nduko kurwa bitare bukeire Ruto tumaini atafanya kazi nzuri bia muno kigima na batebire go Fred Nduko otebire magoroba ya bono risa bikiri nene ria bubasi omogeni toganyete mogani oyikire mbia muno mogani oyikire bono nyomba ari kigima nero yugweto kwana mangana makon kabisa kubwatekana nenchira serikali eyeye uchokoremeremo koko kurwa ria nyangita Ruto gaki ogokiria abakenya sana ase egasia chakire bia mono kigima abaenderete kulikana ari gogoteba na SMS Ndizi TV News ngokwana bale ndimaidingaende kulika tinyero chibuya George kurwa kigicha from Nyamira egesieri gaki na regoteba umurai aturusirie SPS ngege CPC ya
yarekanire ko ben konkigima CBC nera goteba erusi gwororo mbia kigima nera goteba abuni gati aburi bari kirete ndete gosoma nyinge tigana ndi nsome chindege kakire busyo enamba ya SMS nerere gurugabu elinde togendere gukwanira manganaya togende tukwane magoroba ya bono ekiagara bono burayu buye bwakire n'ibintu bwente kuligire buya kigima bono umurayu wense kuchagire nikirundo kire igoro abana chibi nabwo lituko lya rero naryo amaguta tare 14 kiombegeri kia IPRA gekoro kwa IPRA nalige gonchoreria Energy Petroleum Regulatory Authority nalige kuligeria magori ya maguta umurai bwense lituko lya igoro natebete ngendo ikuru subsidy tegete omuwanchu muligeria omote subsidy ninki na indenti aberege ko mokonya umayetekera ari nyomba isana staligere TV yae igabugete nga subsidy yo murai wensa kone te konye teli ko mokonya usiteli wika sobo kimabwaye ndegeto muere subsidy ninki na indene ki aberege ko mokonya kiro murai wensa atebete no rushirio ekera uko rushirio subsidy yo ninki yo chikobero mwana inchi obotambe oyore nche naye no uri origere TV ekera to kwa na mangana subsidy torigere na obosie kero tukugora eduka na bakonyora obosie bole siringi 230 tax nere to wakanera obosio obosio bondire kero kubugora kero butara bentu ebintu biria serikali ekona chegere kwa services chiao etarabimenta ligo rindiro kubigorera wikire bintu bitareka tata yosemia moja 50 okubeka mangana tukona chwe tax na kiregento viet kiregento vyo value tax yamanya gocha 230 wona serikali yamanya gotewa asenge njomonto etari kwenyara omonto yonse tari kwenyara tigato rusiri ebintu byonsi pitaka ne taxi takora gento gete tomo erigori diriri obosiri okari agorire tukorwa somore migose as a producer tomo korre 150 ose 100 serikali yakoneria seriki aserigoriri ya koruzire taxi rio wakana bintu biripimentrio because osiba karbo ko ba processed gwetera bore factory ndobwate montorio orositio bosobo kotumeka rebeza serikali nkona cherebeza yabo kiregento ko jaho bono bakoraki baru sirigo lirionse bakorera ligo liriri bagorere to gutare korwa somore migo sase producer utabekera ligo liriego yegoro toise koregereri obosibwa ito boni kere serikali ya eta ya tebanga obosibwa rege 230 ekamanya wike kabona jatonyore 100 shilingi 100 igo ya turu na Jeremy na Sarasini. There's a colleague taxi ito Kenya in East Africa. Nere the highest. Into to wakane bango ya igoro mono as East Africa. Na kyoko nyore bintu byito bireri igori ya igoro. Oizo kwenda Buganda egento kuligora kwenda Buganda kere. Kigori yasake. Serikali karus. Digori yale. Amafuta boigo. Petroli yarenge gose shilingi 214 egatwira ni shilingi 159 igo ya turusiri igorire tuare waga taxi chibese serikali yanyora yatokora services diesel yarenge 140 yes ne maguta ye taya ye mone 25 na ibi yes pone kero subsidy uchikorusugwa uchikoba already subsidy ndo wade no woni gaze to ekero to gora mafuta okonye gare subsidy wikera igoro omurai bwenza gateba korusiare subsidy eri ogokonya kakurikonya tokonyora kuriko chikoba eywe minute go chakera mambi rero botuko uneko basasita rigo lingo iranarire ya kawaida elire chibese irenga patrate kiboniga krea rusibulira abere ite moye petroli erabe usemia 200 usemia 180 200 abu around angabu omoske William Ruto ekara kore tegenteke nabu atekerengere kiaye ekero bachete kurigereri asemetinya ya 3 kero bari wakesabu serikali yarikuru 60 billion shillings ekero bakuru subsidy oize ko ero mwako mugima chibeso kurusia chiri chinyinge chietaneti supplementary budget ose chibesa njire chiri tokobeka ensemo era chitokonya ya etaniri ekero nkurigereri bunanje omuzike William Ruto tatage de korigereri egento keri asenga kienge togoroka short term ndikorigereri short term long term erega arigerete
long term igake ruseti agatebe subsidy ntonye taketi buna manyete buno korakwaye asama tukare mutwa make nkori yare njira akoironia maguria yakoreke ntumi ase wikemo lakini amma tuko gakwere wikemo useibere amaftana iranense obosimbo iranense egerekera arigeri naki arigeri ngwe wetana chete gokwana na chi ministry ya agriculture barigeri naki nakitokonyora chibando omaide na beke subsidy ndobwate bando kwade supermarket ndobwate bo ore mira kini mboyo another thing again tarigeri ndobwate abantu bagocha batunereria brokers yeah obo supermarket whatever unemi mboyo chibando siko gaiga ne wada go George miambiri ogora monda wada yonyo totageti koraki kendo lige obosio gwemi you see ondro to chandika ayesera kali ko tayeti ne mira kini sikaiga ni miambiri go chigo no toro chi difference yeah ekeda kaya taketa wafoid yes so na kwai wete as a speech ya onyo kwanya tagara tabu yamono manjo matagara lingote muligereria ko tabi gate wedenga ngochi ale kokwana ne ministry ya agriculture baikaranse karo baikaranse na kitora nyore chibando chigo ja kuruchinzi chesikonya ntomwati chisaine from there tomanya go keiri go ririe chibando na inde I improve na ketiri mangano bwoyo kurugaiga agateva western counties net county chinde abantu babe encouraged by bwoyo bole subsidized bole akoro mebuchito in the short term to me lakini in the long term to benefit tanyore rigo ririe chibando lira nense to chikonya kotebanga subsidy eyo endro to gutumisa aso mwana incho botambe ukarega ali mema ninko ime kira kuri rigo riria maguta ria renge 159 yes tamanye ti subsidy yes ya harusi gwa emura ibwenso muyo soire rigo riria maguta ya jire chimie 219 inese petroli ere kerosene ari maguta rieta ya gutumika kira rituko konya kunyogora ni mie yemo ne meronke 292 atumire igoro achire chimie 2 ne jisiringi 2 igoro akira kurigereria re kurwa se perspective yo mwana inchori obutanga exactly ningore omurayo muyega ti yo murayo mukoro muske Uhuru Kenyatta no murayo muyo muske William Ruto oze korero murayo muyo choriro yes no are obisi boni gari goriria mafutani ne 500 tari korwa ya ketanero bo as bomole mere bono ekero rigori ri ko chikohera na 200 more mere ria se kakereke no chandeke ka gukore gekeke igori ndira ne gose 120 omanya ko kemia kemenge ku emitinyo ayo mo gose emitinyo ibere omwana injo gotambe ni mayo to gochikorobia more mereri asama tukara make na ende kero ba ku announce nga mafuta ya mentri mbaba reasons mbaba ji sababu kero baba ire sababu baba tebe to amatuko gete ege don komentra gao asama mafuta nse to Kenya na bekurusia mafuta chinse tofauti but because asinge enjoy ya interest kero monto ko gani kuaye nkororo na mangane biashara no maite brokers mbaro asito ko Rusia mafuta ya nare igoro kubuaze nara mafuta rera nare raisi tose kwa na bono na Dubai to na simulate dai to kwa na mono igomura ibwenso choriru na bara nyorenga asa mafuta ya to ko Ruskonye igari igoro okay na diri teliko na churaisi igoro no wikwenda ngora onyora sangao ngenda ngao omenyera to konyora kurwali mo ngora in oko ges kwane evena vire ngal biaye to tigas to gora mafuta expensive goje to gora mafuta rice to change to mieke keke lakini ama tukamake to benefit for the longer period okay yes ukuno kolengera linga ande ake serikali ne batu murobe na verego oise como ekero ko geria mangana subsidy ne kero montago ako change ko ruse subsidy ekero ngana ke bwata moto ta ko ruse subsidy au mise mwana nje mwana wonse nchitari ko chikomia pana igabwate arusiga amatukabera to na tebetenga na is working na tebetenga ko raligas igona bwato mpango na bwato murobe yes biamono kigima manchu muri to kandre to kwanira mangana ya kigima mo natebete na inde ase enkwana ya yiri tukuri gora katebanga epoti ya Mombasa operations charu situ bororo chikale tuko cha Naivasa
Naivasha no nekero kwanda Nairobi bari lyugo wetali reli etete bara igoro nchama tukonzi na idrich trip chose bina chira nanya komera no train kwenda kuchali osonye chigweta chikali weta botuko ikoro kwa inland port a dry port ebekira haria timanye tingerengera likiarengeri tanga nikira neboretie nki ngayere reli yale kogenda kuchimete mari kira no ndi yale korosibwa onyore kinyumba cyubora lina abantu banda bange para kwanete bakateba ngaye ko endo mustuni me ngaye kogenda ande ake serikali enkuru muntu natebenga nigo yagite sabwe talengengia ikiagero sukurigeria reli eria ya kuru Mombasa gende Malaba emesigeria kuru Mombasa etalia agende Malaba na nderu ali East African countries erwali echiche Naivasha yarenge ko byake kereko genda Malaba kubwa kerego cyagenda Naivasha chikali cyaza kurwa cyumesigo chichi para cyaza kurwa kolengana naye to cyakiri tangani akarengera yignigiya kyarenge ejya kabere abantu benseme ya Naivasha county ya Nakuru mbati konyoro mo cyanda gusuko ba affected ya sokurusuwa operation senseme likwira ni Mombasa nitangani ngendo nakotebe gusenda tebi umwana inchi Oiso korigereria ekerekerengereria kigia chete in the public domain ikialengekia because the port area kuru Mombasa echi Naivasha echiche and Malaba ande ajitenga kilo murayo mukoronya gusira mwa ikibaki no abwate a plan ina bayarengeo because yachi interest amagani yabanta bangena bana siasa politics gasoime lokayigurinde natware ko wejere so ekiricho ende Kisumu urine ngojere so eguru Nyamira in politics aguno muchando so erata coming into as a point ende a poti karun Mombasa e Naivasha Naivasha always correct even the East African countries jari go benefit mbara benefit pado kene nonya mbara benefit because chigari chawo mpado no chikuru chakora cheche Naivasha abantu abange ba lusiri chigasi because a port ili arwete Mombasa egaja to the dry nini ere Naivasha already our current president arwete a communication ekoreki irane Mombasa aga the first county I go visit this before the end of this week is Mombasa ekoreki irane Mombasa which is more cheaper you are creating employment more no kubuwe kerekoreki irane Naivasha e papa siria avete intended ne poti wo chakokora egase East Africa even kogenda mpaka Burundi tejete kokoraki tejete koikerana ekaba hijacked because of interests cha politicians kero mondo gada gede ekoraki enda sare njaji kunyarikana bona kuno e problem ya bete as a corporate directive the president yarwete na ebe irani go clearing of goods chirusi ukoro Naivasha chirani go Mombasa ere yamono abantu banyore chigasi na inde boygo abantu ne chinsechi chinde it is more accessible to just Tanzania even Uganda kubwa Naivasha abantu bali Naivasha kanyora ya chirega ya chemaga charia bekirwo igotoro tinichibe serikali ya jete katutali keratoko ligereria keratoko in terms of expansion development and expansion ngorigereria at the larger who is benefiting abantu balenga bago benefit you look at the larger scale yes the residents va Mombasa imagine a coverage area liabo nekero kuri Naivasha ero benefit Mombasa ande aketrate benko benefit valingi na indemire memenge ya sirete bintebi ya sira kurwa correct yes kanko bonia ligere linge kwa gache gitange kireri na kwa gache bara ekiagera ekero kwa gache bara ndra kananga epo reri yega trigo chakapate tumeka but services critical services ekido dominate chiri kwenda East Africa chi nyinge chabo congestion oma dori ko Mombasa to bwata congestion ekero tumeka reri yemo congestion nere nyinge sana so ndra kananga beyond services all the services no
nkagete ngwata garete speech ya biasa nke chiete siro ndori ribono gatige tange kireri ne bara egari egetange kireri egweto mustuni me egwete bara ime mustuni etari agende chigari gochigweta ebara age bara muntu yo usini chigari chikurwa chigende Uganda chigende gosingo chika Burundi gosikikali mbakore sabari ejwiki bere bareye kirasa gotenena ngorarare gusine lodging ngorare ndagera ngo kanali taxi kugendera nchira gweta kubwa ekali omulero kaya bugoiri omusigoria forest egende kujugike point gete abantu bari girerere abantu bari okobara 1 2 3 4 5 unlike egere na Mombasa it creates more employment egere kitwate bare they are benefiting economy go grere abantu ngo biashara ngo korabare unlike egere goja want ekorune Mombasa direct to Naivasha tax to collect after jigari charge bara it is high they push to an economy unlike ekara to jogora utumekereri because ereri in terms of employment you see amatona baka there are exactly that's what I was saying store koragaris minio chops chigazire chinde sibia ko kwabuza go but in no bitigare pado no tore gari to gora kitu akadede ekine ndo kere in the public domain kero monda maidenga bando umba umiete yes oise korge no na ba Kenya ekere nde kyomora ibensa kwanete nembali batara manya mononga ki benefit bwachikonyora mbanjira netenge nde kine ngorete kerekia now egende kiga nakina hota bya kero muraiwense agechagete orekoro kumwa Kibaki nabwata intended na bwata vision a vision ya regerigori motu batekero yaje ko ba hijacked igasalie bintu bono rende twaikirega bono ngahito kogenda guchinga yigetange kireri ichi chibesa ji billions of dollars twaletire twatubire twatigira segetange kireri twatigira abo serikali nyege gocha ire mkondo mungao na inde tubata madeni tubone tugwakana bono where are we headed ngagerede amadeni ato ekarto chonyakana tax ra collect rabe nyinge ekarto ra irani port Mombasa kuwekera ndrato kwa ndra gocha Naivasha I support it. I support it. Because a tax to collect one ngate isaini poka na madeni. Oise korigireli ntras kona nogoska. Lakini zo na Mombasa serikali nesa agree basi nyingi. Because I mean abantu banyawachikazo abantu inanachu a tax VAT kiregento. Chibese serikali ra sangiri chirabe nyingi kugweche ko sangiri bana. Boniga. Yes. Bia muno kigimo mwanchumo ligelia ndate kuriria television ya Ndizi TV ndo chimese chara gurega tiganda bwata ibere isato linde toligerina kiegenda. Ndugu mtangazaji, nimekuona kwa Ndizi TV. Mimi ni yule mwalimu wa nyimbo Mkushi. Unakumbuka tukiwa studio Obedi natamani kuongea na wewe. Obedi Getare, you remember that? Bia muno kigimo mwalimu. Bia kabisa niko maete nakuelewa sana. No mwalimu tu akabeire studio geteyemo Getare yokorosia matera orogano ndigire irie mugaro ya bono ndia kagima tutatafutana ngoliga nitoli elinde tukwane igabu kigima nigo ari mwalimu mu Tanzania tulinde no agosomiga iga amatera sana MC ya Kenya ngombi amono kigima so kuligeria television ya Ndizi TV tuliganie tutatafutana kabisa ndio tuongea. Asante sana yonde nale gukoro kuna Hi, Miyogo. Let me help Ekero Ruto abeka bajaji tari siasa kiagera natebete ekiona kio arakore ekiritangani biamono kigima oyo inkateni gakuru kwa Dennis Omambia tuligetie lieta lero lakini SMS kwa tumete last time ya gwatelieta okuru kwa Dennis Omambia SMS yao ya ikire biamono kigima naliga igokuru kwa I'm Edward Omayo. Ask my lecturer how the intermediaries benefit more on subsidy because are the cartels president want to do away with. Ngaite kwa mwigure libori ya boria. Agataba kwa Edward Omayo. Ask my lecturer. Go no mwanafunzi wale. Agataba nangu bori na intermediaries. Usama ntabago swera na kalikati broker job. Na kibago benefit on subsidy because cartels jumura hibwe nsate go deal away with this body ulikana mwira nilingo
ngagete na machi kwera sarake maybe natambua tabia yes oise korgereri ekere serikali ya tabire ngurwere subsidy for example nazo bosi obosi obekere serikali ekoru ya rwe subsidy yes chi company ige go direct chi company chi go provide obosi go chi identify yamanya gutuma chibandu chiroro yamanya gukata tax it is not everybody te go jaba una yabone go chibandu cha una go subsidy you are not a supplier yes yamanya kwa chi supplier gete these suppliers bamanya kwenda bakora kitokora holding bamanya kwenda babisa chibandu chiri mbago supply to the market Karabata supply to the market. Kwanya robo siboli bwakore wabore in the shelves. Karabu wabore shelf supermarket. At a subsidized price. Kwa manya kanyora didi bwabore supermarket. Omondo na bwate wholesale haya. Omanya kora to morobos. Omanya kweyoneri. Because umuntu mate shortage neroro, kwa hivyo simbwa jatazekete. Kwa mnyoka kwa ora. Na ayekara kwa ora because any price because there is a shortage, you buy it from that. So, back make sure about drainly these other. But make sure, yes, they collude these other suppliers. The supermarket. Maybe they decide bad so possible, but they bang to a supply. Supply. Karabata supply baga jiresto. Okay. Bati kaba muaoni. Dibuna muaoni ri. Bamanya goja babaleta. Wache wiki ya mbuaera. Then they collude. If I did. Baba they wali. The renewables. Then these are the people. Baonerigo waja baoni at a higher price. Okay. Yes. So they benefit. Ekirige tukende kole kanone jinga kichia magutaya yo yichigari. Exactly. For example, yes. Okonyora maguta tayo asibite sini lakini ikirachara ligu go usini ria kirire kwanyora maguta all of a sudden na I want to tell you, like, for example, there on arengas na chete to abato musafara. I lost my cousin Keroka. Yes, sorry. I'm sorry. Well, Twaika, one of my friends, area mafta. Keroka mafta talengo. They expect that the prices will go up because in by way the subsidy are correct. So abandaba tukuruka bana biashara na valeo. Karaba igure ngapono pricing kuchiro kuchi. When kare budget ko chikoso. They expect their commodity injire ba mai think price rise be correct. For example, cigarettes, alcoholic drinks, ba mai te nyebinto bune gomenda bire. Vone ba ko kat. Immediately buna yatangazo mambia ye price ya correct ya mendre exactly buna mafta la roende expenses nyingi tayo lakini mambia mafta na yatangazo ruwa the price go shoot gutire guchigoro unlike ekere ko reduce ekere gwira lakini na inde ne bwenerete no muraiwe simnanga itakwalete chikwa nari rebinta ngagede buna kwante binto bunebyo abe kerate birina obusinemia bobe nemia kirase osiko igoro oburaibu mo skemoi nanko tomare nga abantu bari kurigera sana omonto ise gotokonyote probosinemi ochoneri omontemi biashara vya gukuru elises kwa siku. I think that is what our president should do. He should deploy people at least basa for examples abantu biashara mbibo ne tuko free ndikiro monta kale biashara bneta kireba bekira magori kubuya serikali ko determine and the one you free forces of demand and supply. Yes. Is go genda igo ase monopoly is go chaimento komia as omonto uri go supplier bweka etokomia because aga ba inje go supply estima bona you determine ligo lirinda kubekere. So sometimes that is why ndo bwata bando regret always ba kurigera magana ya market ba rigelinga where the forces of demand and supply chigo determine the market price. Agree together. Ekero ba rigera nambire forces of demand and supply chita correct chita correct. So as a mangana you want to go to market authority go determine here if necessary sense monopolies they can't allow that
talking about KPLC. Yeah, you do that. Yes. To determine serikali itarigo jaime. Tutaumia. Unity ya. Na wale unity ba dero 500, dero 1000, dero 200. Iguike serikali. So that's serikali so ime. Na sama ngana nde serikali karigo jaime. Like for example, subsidy nengiere for a short time. Okay. Because ndire wike bintu bitai serikali yakora kya bantu baumire. Yes. Yata bayaya. Bantu bane gukubale. Mwetani. Bairanis. Another thing, again, don't get another thing. Yes. Again, don't get a price ceiling and price floor as among economics. Yes. Also go decide. Ngabono, onyorenga bando babu atikende bakon. Nabogo decide. Digo yokoni, to a degoro, Eiza wika nabogo nyora mugu atakero mondo makoni, usino bosyo. Omondo ya mana ba wika because atakete ko basede na bwa tchibesa. Atakaba drive ni mwezi. Almost uchibanda kwa ule 50. To make expenses utakaironi. Ere asinge njata ke tour market akoboni 50 chiri agorete. Yeah. Because tata to feel ni pe. Ataka to would drive out of the market. Yes. Kwarone. So serikali lazima beke toni nse stand igoro. Na boyo ndara decide. Nkone bagende igoro bakumisa yo mwananchi. Yes. So what serikali has meso control prices to some extent. Tarikeras engaki. Yes. Biamono kigimo mwachumo ligiri ndo chichekire jidega chiri tukominyoka to endo mutimoko emrako baya bono kutugendi gansome mogaigana kuna Black Albino Eric kurwa matunu wa chituka Kiogoro Ward 100% sure President Ruto will take this country far. The point on subsidy well taken. Mwalimu kwa thank you. Baibule sepa subsidy banyigule kabisa. Biamono kigimo. Allowing transportation of goods via road, yes, may improve the economy, but look as well disadvantage. Road carnage, accident, damage of roads, accidents caused by trucks. Yes. For me, railway is the future of modern world. Gaito yakuru Dr. Kenan. And then Dr. Kenan Moses. Biamana. Iga bujita kaibere iga dotara ndo mutumoko che ikire jinza chitoko genda. Na ki kero kuligere lia semo yechi bale jumna kwana oruro bobebuaye otebire na harochereri usige tange kigali umuriro. Nenjera yoko enda busyo. Point abwatenje. We are a developing country. Mbondo tolenjera. Anyereri ya mya tutsine koros kuru Mombasa paka Malaba. No, they have every corner. Yes, Kenya. No. Ese konyare kana. Inganto nyare korosi chipare chiereri. Tomanya koreka electric rail. Una chinse developed countries. Of course we are developed. My chinse njiri charu with like Malaysia, Chatuetani. Even in South Africa is a fast growing country area komnyoka bwango. Barumba sele tibasongo bali mai. Yes, terekera se egotumeka egento gekoro kuchireri. Kenya oise kobori omuntu mbarenga baroreri. Bali batara rukanda. Even in Kisii County abantu abange barauda ireri ntwanyakonyara TV. So it is not a bad point, it's a good point. You have when taken in our experts, the president when the implement that. In terms of transportation, as a okay. Lakini into kill roads because also is a livelihood. So as a Kenya chireri to patoko barechi to wade. Yes. Na ende chireri chinde chireri go break down gari ya moya gunjira tego sieka biashara. Yes. Yes. Yamano mwanjo muligeri ya kero ende tukuliri television ya Ndizi TV. Inyora nako boriga litangana na ki okagerete omora ibwense muske William Ruto. Na chigwikirania chira chiri alire taba Kenya ikiagara bono uchakire mirimo bono chikampeni chaero bacholi bwaero utianiwe uchakire mirimo kigigi mankwaro agali utianirie abana chipinda nikirundu kigoro kigima kirunde ikacha kiri na kore na kerokyo ose bintu mbike gatiga higa bago chaka kubwata nebigoti no mokonyo yimna babwata nitendo murayo umukoro bwihenswe ebintu mbiko genda kompo ine gati ya mabo libori na kuboria ubante kondikira gocha sena mbiyore se screen ha igoro gabo magoro ya bono to kwiri na gocha
ngokwanira tole bending bills kiri county kitari kwa guchibesa chiseine gochaga chikuna gutigari gwese kiganche kenene mukonyi kirari ngo mukonyi bumuraibwe nsena kwanete nganije inyito chikuni kwanira na boigo natebete na chikorosia ministry ya cooperatives asensemo ya SMEs yobu biasara bobo koboke ejigo konya abakenya na boigo ntoligererie abantu ba diaspora bo no nguchikoye gubale county yabo nebintu binde binge aina igatiari to chikokwana yobono tubasa ko endare tigatora ndo mutumo komustinini to koirena to kwana yuna ya ndamange na igendera kuri SMS ya ugocha. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Soa asu mutandao ensemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito bemerobrio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News Ubwansu Gusii omwaka bwekiri bwibere nemerongebere nebere no mwaka siasa n'abana siasa nigo bagukwaneke na kiria na turi konyora ribaga ryo kuboria na kunenkia ekerenka cyugukwana igo. It can tell you how far the kiamaniaji igotwara candidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete gucuka so nominations yes. Na bono umurubiri ubwikeungu nigo gucyo ko ribaga ryo kuboria kurigeria na kunenkia ali bagukwana chinsemo au aseba gweta ekero mugaba na ritayire okorera asiaye engiya say. And you see what you do no what you want what you are going to do for them. Kila ritukoria Jumatano na Jumamosi gochakira chinsi seto nenu suchabo tuko asugu chekomerana na inche John Kebati aseto kobarigania abarahi ao na kumanyibirengeri byabo asuko reta makinderero imeyoro gonkugo Gusii na Kenya ngima tena watari ekero musani abrani kanyo kwani ekero mwanda kugata bageni boye agote binganjo bimbwata bageni aboko endo bakwani lakini to ko igunga bantu bakoiriria ata mwe jirani yao ominyoke gwetio okubono teritariki umurobiryo bwikeungu aseto kunengia na kumanyikirenga Kiremambia yamatuko yiwike gochakira Jumatatu goika Ijuma chinsa 12 chamambia goika chinsa iseto imeya Ndizi TV Una botambe to gochakeri ritukuri yao ase ogwansu tumede na manga koraganire ritukuri goro no botko bogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe ensaki umete sara no mete ensaki ensakia umete na mugasogete umete mambia ewa no moda tena ki tiganda soki gero isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamini ne bwate ona entwe manjo moriya intura gotika maiga imana entwe to ko tamdigete vitamin D Murubiri no yo mubuka ugochakia na kurosa ritukuri yao asenjiri ndunge kima ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki weshera buneri ya committee maximum prison egitire iga imineti igota kirobenye mali bakokore egesibo kyao kiri gwasibire twasejereyo umerana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV Ndizi TV Ubwansu Gusii. Biamono kigimo mwancho murigereria we television ya Ndizi TV magaro bengia nigo togenderete kigima no murubiri bweke umbu
oyo ogokorete ogochera kurwegesa televisheni ya Nyamweya moyo muno beke Gusii iga igutoka sesemo ya embassy me county ya Kisii bono kigima orboti oromo erugoto ikiraga igangirina oyo mobwa abakonyi baba governor imiyense ya Kenya uyo kwandesa baharia ase county ya Mombasa ni gobone magraba ya bono asirio bugima bwaye kubwatekana no gutwara muchando asoko yana ekiombekerigie chindege ya Kenya Airways igokero roboti orwe magaraba ya bono nagateba buna nigo anyoro muchando bwoko yana na bali ko murigeria nigo batebire buna nigo muchando ya nyora ekiraringe kuri ndege konyora chakire kwimuka kogenda se county area ya Mombasa na gotema gokonyi gotori bugima bwaye teikirane tikagara nigo aikagusirio bugima bwaye mokonyi bwo mugabana kuri se county ya Mo ime se ya Kenya oyo usiria obugima bwaye ke barko ande county Mombasa roboti oruo ndogende tokoro bwaterie tokoretere asinkira iyo bukira nukigima ekero twara nyorire na twanyorira mangana kigima bunare na kumanya ningo eritunyare gotebia chinga kiechu nigo tokwendera bosio no murobirio bweke umbu emagaroba ya bono ekero ogendere tokurira likurwese nyomba ya umna no agotebia chinga kiechi nigo tugukwanira mangana makari twatigire kero citigate ndeka nkaigo chike chinze isano cya botuko kero tugukora umurugirio yo mena gote ya buritangani nigo tole na nere Julius Nyamweya nigo ari mumanyi bwa mangana wari mwalimu mworokereria se university ya Kisii sense mo area ya part time akora na boigo namanyita mangana economics kabisa na mangana liyo bonchoria na togendre tugukwana imaroba ikiabono bono tigato endere kigima konyora twa kwarira atari make asinare muraibwense sengitige ngakiri ibintu biri kanyora bikire nkeme se mauti gukora bending pills ejire go ikachi billion chimia isano bending pills eji chibonde ko chibese jiria chibonde ko 600 billion chibonde ko ena nwo just county jikora magendero abagabana chinga kechimo mahenga bwo kuma na balingina chibesa jirigo cha senga kietakeire navugonye chigocha chikobuturu ebingese engane ya kwonderete ogukikoye gwo chiko chiesi county ne kiro chikora tiko kwa county eli chigendere igoro mno gwakane mishara ne bintu binde binge yes todara cha senkwana ya yo muraiwense igoro yes kormaega ntumanyite nga serikali enene eriwe korkwe national government chivese bwenere gutuma just county 15% of the total yase chivese gusangiriri national government yatigara nekeki enene eywerete 5% ekarato kurigereria ase BPI yatebete nga guskiri chivese chike 35% yes of the total budget allocation yechibese echo aigali swali likamanya goja onye serikali yenene tranyara ko bage gutuma 15% fully was just a count na kiranyare kane batome 35% onye 15% chiasinyire number 2 coming to your question one yes almost ke William Ruto awigoro natebedenga ase serikali aye egentego chikwari bagari nene as a bending bills nogo kiria chibesa chikoro ku 600 billion chiria ebuate asamaden kucha ase count akamanya wazebanga ngo chale wikaransa ne ministry na bantu be ministry ya finance kiganche gisirikali na kekyo egere barore na kibago kiria chibese lakini hata betege tangani mbanye ribagarine dinene asengenje yake county chenyenge injira kana mesara ko mutinyo gatano pako mutinyo nane county beresato mune county yetu ya Kisii njata betera pako mutinyo nane barako no saba bantu baraka no musara abanya konda mbaroba na bro abantu mbareje contractor ba supply te binta mondo kure besya tanya waka county chinde njire jada bedenga oba ko beka bending bills kando bali ko rachi akana auditing yekoro no auditor general egere karba bekire kando chirigere liwo bamanyenga mubanda kwa chibese china bochire yo senjirewa lakini aso muraiwense omoske William Ruto yes igoro atebedenga
again tago chukwari bekarine na se priority aye as a bending bills ngochi to make sure the 600 billion chiakaniro at least from there transition ya bengia egere kera kwende serikali aye abeka go clear best yabia onye BBI ya go propose that 5 ngitota nyara ko bato koraki 15% as a county. So even if it is the national government ya go koraki wata madeni nero newenere go clear village. So nada vengo karansare na bamanyi ntoma de na bwa experts abwe karansare na barumuna tara county chosepe akurigia maoni mbali kera twara forum cha county forums or county charters you may call it agatebanga ngochiare we karanza n'abantu bari ba corrected ya maoni bamanya kumanyanga na injira kibako nyora chibeza na injira kibako chiakana injiri chikorakana but yo pektebirenga muna serikali haya bending bills ngochiakana ojere first priority. Byo mona jinsi ko konya abantu bakanwe kiagara nonya numugafana bwi county ya Kisii muske esimbarati na tebana na chikuri chinchira na kwene kibuna abantu balia serikali bwate chibase cyabo kwa kanu bale na poigo egentuke no muchando ndo chiri county chibwate na wage bill. Wage bill mine county ya Kisii bwate 58%. Ekere ko kemdo ngetano na isano iseto asemia. Ekere chire igo kwalete kwa iru chibesa cha development inchirichi. Ikiagara bono ekero chinyinge chigoja chiende semeshara kiara ekero mugavana ringi kurigeria magana ya tokanga abantu mbaroro rokorengana nere ikiara no neji clip yigire semetandao egotokanga ebintu mbire binge bikora sti county wakane meshara onyoro monta wakane 60,000 lakini chiaga endase benki chamanya kwirane ro monto ndo monga ayekwanya rosi kombination chiao chindi chirana gochari chibesa chinyinge chisireta asegeteiga ande yake na kige kogera oro cyo mugabana bwe county ya Kisii agenderete kurwania elinde wage bill nense bachigo koro bonchoria igera no cyo guchibese chikurwese serikali yenene akoe 500 billion mubagero kyo montai wechi it's not manageable onye chigo ikagaiga nki chigo chigokora na njigo kora keno kero to na mangana budgeting never mwago nyumba it's gotoka kwa nyoro musara. Maybe you are the breadwinner. No wate sector chinga kire no wate nyumba matumisha naro no wate rent no wate some FA school fees wakanole uruli ndage whatever kire gento no wate bills yo wakana electricity and water. So that means ekero oro monto finance over here owa kesabi yao na manya am I earning 20,000 30,000 10,000 parent yagenda chibestinga nayo echichigenda. That is how the government works. Ekere budget ye county cross even any institution nema nyetenga onye development it is taking 20%. Besa chiri chikwenda county yabo onye salaries and wages 30% chende jawa onye miscellaneous expenses and those chibese chikole chende semo yawo kera chibese chikoja maybe kwa 30 billion so you divide ayene financial officer yawo mwe karansa chibese chiri mwacha kirisa this percentage again this percentage again this percentage again mowe kera onye nemesara kere department nebuate abande wakano musara nebuate budget ya development nebuate budget ya miscellaneous expenses kire department yao ya iru chibeseje onye salaries ngakimo ku allocate chibeseje wakati koleke jisana onye jisaneti mwaka ni wikanga kigete tosha isanera moko chibeseje ya development miscellaneous wages and this. Now the problem comes as ogonyora you are spending more to make a chibesa we tani chiri motakorete mokorete budget warare eyima tokorokanga yani ntobwa the over expenditure yani you spend more than what more than you yes so again the count chete chwana okora chiwene ku manage the wage bills chiwene ku manage chibesa chimanyenga budget ide network chibesa tokonyora nichi
what do we ngitotakere go spend ngikere kiengenjo ntobwata makanyanga naika chibesa konyo nechi tokoreke chibesa tonyo nechi tochibange chisanire egere ntoetani chibesa chirito konyora yes over expenditure ntoetani chirito konyora ko exchequer chibesa chikorwaze chibesa chikor treasury go exchequer ngietani chibesa chirito gore to plan to gore so a budget yeto egene ni chibesa tokoreke yes omara ibwenze na bugona kwandete igoro ya cooperatives na SMEs gate venesemo ndwakabutu utwa ngakia kibaki ntwagwate kwende ministry ya cooperatives gaje karusuboro bono hainde otebire naje koroshie ministry ejo abo igona kuriria mangana SMEs njura konera sense mejo asokoroshie cooperatives enenjera ya moyugo enebo abantu bali asomoro bali yo bottom up. Yes, very much. In fact, there's a Korean Morai, former President Kibaki. In fact, NATO sugeti asatambisa. Abantu mba formative cooperatives. Chichi abete chisako bono chichi tale chindi chabere chibengi. There's a Korean chisako chinke. Even equity started from a very incessant. Lakini bono yaikire ase bintu bitakoreke tanyarikana ase nginjo yake tobwate favorable terms chitanyare go twenebo abantu ba form chisako abantu ba form cooperatives for example if you want to withdraw 1 million you must account for it kinake kwanerede akajikota a limit ino ya almost ke Kenyatta nanyi kwanerede na atakete korus because itali Kenya yoke kwana even the International Monetary Fund ne water regulation you must account for 1 million ichokurusia saving during a given time. Yes, a given time na yokoira na kose na kiwachi nyorete na kinga kiwachi mune njira ya moyo kapwa mangana money laundering ibintu bunebyo yes bono eviga we are very discouraging factor. That is why I can worry to Moscow William Ruto. You got everything, with the relevant bodies. They look at it, they encourage people to form circles, abantu ba form society, abantu ba grow. Even borrowing, ekero monto nsego chiko borrow. Tokonyara kwende ebengi kwenda chisako no kwenda chi society at least na bubako manyete ayeningo bengi taka kuma kosa kana kwende bengi amaitachi aramange collateral whatever oborimo lete gento lete taito lete resesi lete gento kete lakini abantu mumani ni mukwaje pigi bora abantu 50 mukubika chibesa iga nago tenete ko sijan ninje. That's what we want. Tuma itaso menyete no bwatsingo ko ikomi. Naboto tobo lisa toni. To kaneke obega. Yes. Ekingi chiko konya abantu kolengana no sense melio moro bottom up. Which is in fact yekarale okwana mangana bottom up. Even the chokali sector nanya kwanerete. Yes. Akamanya yanga go promote chokali sector. Abantu abeye bakros 200 shillings in a day. But to make maybe 100 they save 50 he said they will look into that so that uplift the next local sector na barabu at least so that even the housing program na kwa entertainment yes etonyore chinyomba chira affordable even no muntu chokwale akoraki akujara kwa na debetenga mpango inoro tenga buno olio chage se tauni me kiera bono ai komenyete mwauga sabu no chukuru nyomba ya wende bone bia bali beta bira to koraka ni tauni na ende to se korga banta bange ba minyo kere tauni ko beroro paka tuara tringo ko congestion unemployment very good to the white collar jobs chitai no crime rate ya very good prostitution ya very singe njanzo bakwenda batagwa miremo ibintu bingyo bosalibuwa so era no wani yako rogo ni moja kwa gacha is very expensive. That's why is encouraging onyo ore nyomba yao kero onyo ore nyomba nyaka no mutinyi 5,000 paka ka kole ebe ya uriho correct biamana na kwandite na ndumura ibwese na kwandite amangana Kenya diaspora bajikoba koegwa ebe kobe county yabo nabo igo ebe kuntu ministry level yani ligere ligwenjeri bono nkate bono nabo kwikase gete bako chukwa kachukura chonsi go trimbuka bakanse na research ni arwete yes
because it's going to go chikura chiwa kuna cho president Boka. as a county Executive. 48 kwa roja have the constituency number 290 1 291 yeah 291 yes na baba ndoma ita ngembe voting aki constituency ere ngayarwa yeah chikura ba waka ne cho president choka na to consolidate that mbata na tebe to mura iwensinga bachikurigereri na serikali na ministry of foreign affairs most likely ina regularly ndekyo egara form count number 48 barigereringa onye ba twa nyarobo president akrobo president tokora tema bo governor tutaraja no na abanda tutema bo governor maybe no women mindrepu go say no tutigero na turatika avance at least from there then tonyago tema ngakitoko ekiaro no muntu uri orense isiko nere ko bara affected no mo MCA asa ekiaro ngo tomari kibesaka ngo tarareka kirago chane gari yaye kirago enda kuchiari meteime nata kirago chitoma ngo na chuchire tax ngichi akorete lazima nera akoreke achire ne kichako nere ngo contribute so very much so that is why he said they will look into that and I got encouraged de karanaro chingento funekyo because no na ekero ende isiko kero koirana at least oma to murayo na majority kero ko manyora can you account chebesha no inje kuna chu chia ngai ngichi akoro that is it okay that is it boiko senga jita chia ere to atigita kenyi chuka chibechinze sano ebi dombiro mo ligereria naro ukwana kagigendo de narora tiga nsome GSMS chigo ibere MPK ya monereke kakwane gento gete ataka tukwanere hello Ndizi TV ama iga mange bono botuko ase John Kebati no mwalimu Julius Nyamweya of Kisii University umuskeruto nigo arengenera ngo ase kerugo ekyo korende rero ni nario achakiga siaye tumusabire Nyasaye atware mo wisdom akonya ba Kenya obutukobia arogo Chris kurwaraganga biamono arogo Chris nare gotebana umuraria wairire bia Deputy President His Excellency Gachagua ororekanire umurai obwato bokongu bwo taiwa goetera agware twaro cheigoro ogochikiwa bwango koigwa tiga President His Excellency William Ruto ariganie konyoro bokong kurwa asomo konyoye injinguru kwa John Bwayega kurwa suneka point yare takagana tukubolia iri tukolie goro omokonyi bumurahi bwense omuske Dr. amuske Rigati Kashawa twanarire goteba Dr. kibono murahi bwense itukolie goro na korengana na bangi uri mitando no nabantu injira bagukwana nane kereto murahi bwense omokorbo besana busyo yabarahi bande bari bare nkornense gweta ande yake yarenge byakwana mangana ali ari gukwana ekiagara twarurenga kie campaign ebinte bine byari gukwana kinga gikiria bo no batianiwe nuna barahi bense ya Kenya ebinte byarenge gukwana byarenge byaye korengana naye ni birengere byao korengana nanje Sikuli mo Deputy President Rigati Kashawa our former MP for Madira overka kwana mangana geta makongu sana kwa na tebanga na etere binte bikong e korokana ebinto biria etera biraru bongo bwae biraru ga tebanga no ene kara tebanga changa kobeka tare ku 10 ojiro oversize nini tare ku 10 because harassment yale konyora bone korokana konyetara ke state ya kwanjirana naki am the deputy president ekarangu murigereri bono tareba so ibintu biria ederete EACC DCI bago mumnyoki bono korengana nere bintu biria tareba so he has not come to realization but tozo koreri as a picture yes Navarre Koveka aside, but being a politician, that's how they behave. Lakini igoro maite umurayi umukuru bwense muske uruganyata bwanjire kuru nyomba uchire bakegeti koena no burayi kuchiase umurayi umuske William Ruto ninki kiragere na inde uchaka koleta manga ali mangana ali kwoneta mangana ali engage campaign yali suke mo omaite gwakwanira buya sana igoro yari Kashawa osikero no mu sike urukenyata ekerajete arego kwania president William Ruto
tamo kwane tuna kwane tichi president chinde igamo kwae tibuno macha kusamba igoro bwanga kunya so those are positions so tangira ne igoro na bona rigati nere exactly bono I think from there namakonya ole picture Nere tarojiga. No. That is very true. These are politicians and that's their nature. Okay. Yeah. Answering your question, Ruto will perform to the surprise of many. Yes. Before handshake, things were moving. When he was an MP of Eldoret North, he was one of the best performers. Even when he was a minister for higher education. In agriculture, he helped farmers by lowering prices of seeds and fertilizers, and in education, he improved institutions and reduced the long waiting to join the university. Correct. For not forgetting the spirit he has begun with. Uyakuru kwa Dennis Omambia. Njura kwa na say statement ya Dennis. Oise kurigererio muske William Ruto. Onya kwa mubwatiri buyamano. Yes. From when ekartwa ya toko manya arenge University of Nairobi in the year 1992 era 1991 era korede. Agaja why in 1992 ekero Moi ali muske Moi former president Nyagusira. Ekera mo identified barenge na Cyrus Sirongo he was ahead of him lakini renda muske William Ruto no monto aggressive agacha moto akamanya wika 1997 akamanya kobua omwana siasa omokongole koruka chesire omwana chesire Samson chesire Eldoret North akamubwa we an expectation ya bantu bonsibe tuo tundroje kiabete tuo sikisa kata wangu boli arobu president Katika support muskere. So he has been very aggressive. He has not lost an election. He has been aggressive. Toligere na ata to boli president. Una yeye kete 2013 ata bukaratika. He accepted ata here muskoro na jirani. Now he has come his time. I want to tell you. Ekereani sheki yaso ete. Na ba manyete nga hapa mangana talibia. Lazima ekurage ekura ya neras megenda somwana erwa somwana mangana system tayo mangana ko e power bo sai ko tayo lazima ngore nduane se kienko he has fought for it. He could do more than 5 campaigns in a day. We remember even the last day ekarachi ete campaign yo moerio on a Friday arwete Kasarani gymnasium karachi to ora ko campaign yo moere karaka ni tali kora akamenya komenyo rumurigeria karako enda Wilson Airport. He was jogging ujia kolina ndege aenda Kirigiti market agajikora campaign yo moere late into the evening agakora masaba agatebo wano tomera network ekura. He has been very aggressive. He has garage te Gusii, I remember. He got the county very Gusii. Arenge marani karuo roli wapi oli. He moved. He was very aggressive. Unlike our beloved Raila Odinga, ojeto ko relax system ngomare. Power is not given. You must fight for it. Ese kukwana singense kwa Raila gabo abantu bazimyo babere bakuruwana sana. Yes. Oligereri Maina Kamanda. Yes. Maina Kamanda na kwa na gatebo ngomura ibwense. Nigo ari omukorore ndo yu muske Uhuru Kenyatta. Nigo ari ngi dictate. Onye to iko ugendo kali gateba. Kwana mangana kwana na inde mungwana ruguruku Boniface Mwangi ni activist yo support Matakarua yes nali geteli uko line nengasoma ngikagati koreti akatebanga abantu ba azimio nigo baralite class obanjiranete bagamanyanga to Uhuru ngo etatole none chi agent mbachiti kuligia na David Binde binge bigatiagwa osukurigeria na inde no nabantu njira bakone metano ati kenkorore na go babige to kugena kwa bomona somo system uri no buru Odinga kinga kichama genjera gukwana muna ntubono twanyorire genteke wetera ga no uru nekana baje de mo wanjira na mangana iyo totality nganeke maene na azimio baralite ga kasim egikerokyo azo wikera boni go yotaranjirana tindoje osikore no na abantu bazimio
bakwanire aturi na batebeti aturi na tebethere kwega ganjira nanga ntu twigete tukeba tukamanya ngende twakorire twairire ozi korire Julius Mohammed ekrachete Mongori Secondary School as enjira karabaje to umuchangu adebedenga bantu bazendro na ntu bono wajire moja it is our turn they were very much contented in akigente twakorire twairire ozi korire Azan Jo ara da bana itumekali ingo cha kegazio mangana yo bakaro ke tichimini akayego lands wikuri for buyer akayego finance they were very much contented osko skema takarua agateba justice and constitution charity ngiru agatika ko bole bogabana kamanyanga bono ntune serikali tora so they forgot oise korigere no energy form chirichi alenge bomas chirichi ale koreto no so not bomas court of supreme court yes form chiribu na kwale konyarara actually signature ya muntu wazimio jarengo meaning they didn't deploy agents meaning no olio ko bolio bogabana central olio ko boli kirase tare ko tuara mo agent bare ko kore e yabo yo kabakore ba mai dege ndege ya koreki lakini injira bare kiombe ke injira petition ale ko agi ngeli na tai lazima atware agent yes IBC mandate ya eno korobo choli bole verifiable trustable transparent that is very true as IBC gasi yaye tali okurendere kura gasi yaye no kurenda chikura chiakuya aye no kurende kura yawe mbia yake tu usembobe that is it no IBC njakwanete number 2 oizikore abantu bazimio in central Kenya ituko ndiyo muntu liko boli chikura begete bichara ire gende kimba kwandete see bono ayu marketing bara de krasim oru Kenya tatajetu ko campaign na matatu Mount Kenya ngakyo ko climb mountain yo tara bosai ko ngana there is no way mata karwa weka kura ire garete koruna ne tukia you see oru ruto na bakrete sa mapema agatanga ni ground no na yo minyoka so ora siasa buyaiga muntu na ajaje kurusi otarreis what is the way forward ya bantu bazimio kena opposition neta kire isaine that is what I want to say yes abantu bazimio oversight bono muske wire murupta badade twara serikali egasi aino oversight make sure to akorire gas but make sure William Ruto akorire to the letter ebintu vile promise ya Kenya in case that will fail now very answerable because they must provide again dogoroganga oversight okay yes abande batebire na bona sengi juba batebe timu bakiri chikuro bakanga mbaiko chiko boli kende gionsi magoli na menta kende gionsi nkementa mwetenere inumweka ine approaching ya ikiara ina bingo protest that's like a failed state bwana my protest bobo atena ki kwa demotu akire chikura mukanga bono you are on your own mogende magoli ya mente kende gionsi nkeba makolu kende ntuntoli gokwana muskira ire boni na America kale ye bono correct bono there's a couple for example umuskira ira graduate wake kura yaye abantu bamukofete mbale ngo wake kura abange sana abantu bali mbaje bakaira ne kura oje kureri in as a perspective mbaje ko na because chinza chiri kwa chachiri nani bakamukofa makaboya to isikurigere yo sikurigere percentage ya bagete chikura ku Nyanza it was around 50 something 58 abane ngai budget ngibadagrete chikura they were yani ba meaning a system toirire that is it omumuronda ga kumegeti ga kwa underground mbaka ji village ndo tole town no tokori chikura ngana hayo mwa chiza chairi kyabere chinza isano no jideka kyanda chimukara ba yabono again don't get what I have Kenya ba minto Kenya ito it is on the right track yes tigatwa mu rayo choriru korokomoske Dr. William Samuel Ruto ni bakato koreregas yasta ojakire ekirundukere kia igendo turamusabire tairana maega achore cabinet yegra to koreregas egere na into aba Kenya tobe map asichinse chendo chabeire number 2 opposition ekoregas yae let us accept Supreme Court njakore verdict yae IBC njakore gas yae to accept it, to oversight government error, na turanyo resources. All county governors, wawenere, kufuata si president chorire, irrespective of
their parties taringe karo gwa mo support ye gwa party yao egera na into valitore on the ground tonyora magendro egera na into gendro na bakenya. Thank you very much. Biamono kima Julius mukarabe abone SMS ye tinde kunyisi Kreska ga tabakuru kwa Johnson Barosh from Dhiwa Ngatembo Gerere, watching you loud and clear. God is with Ruto all the way. How can Uhuru go to Kisumu, Martha Karua in Homa Bay, then you expect for to convince? Tango ba iranete as a struggle de jabo. Yes. Nari aleta kopwa. Yes. Nino mwateba. Mwacho murigeria. Biamono kimo mwacho murigeria ndo chikire jida komi gore chinsi sano chapo no mugoroba. Wikiraga no nkaiti to gukorera. Asa manganaya twaruko na kurigeria igoro yenkwana yumuraibwense na boigo speech ya rwetri tukuligoro na mnachakire mirimo na mnagendrete guchibosio ntobe tukurigeria manganaya na kiagendrete guchibosio ntoligo chigotiga wikatomanya ngaitorochie na ndikira twamanyire ngaitwarure kurumaiga ekiagera tutaligerete bintu nigo bigosaleka biamono kigima oyo ndinara ukobori atata itintigere bintu bya yesiko atimatina nyasi migere sitima dinga yore ogocha kutafuka boni gegera tuwa kolire ata bakebati expect the best in life but get prepared the best in life if it comes mbia mono kigima oyo akuru kwa nyasi migere sitima dinga yore ogocha boni gegera tuwa kolire wakisi wako wapi kwa cabinet no ndoko boli nkiaba kusibochi koegwa nduramanye cabinet yumurai bwense na kiaguchi konyebeka kolende we expect ntwa kwani wiki eringa ande yake oyo gori sigura chobo gavana korose county ya Kisii muske machogu abara aligerirwa abuna bantu abara education asuguma bozio abantu bande kabo bantu bakore tikoro gusibara be kwese cabinet yali na ende bantu bale expect namba okore meremo na imati angekera jete most of us ntomo maite lakini gara egwe meremo takorete meremo igaba gusimbara abandi baraiwe biamono kigima nasome yawo nyasimi na ende kwanyo urure arotimati ngai kwalenge no jonte bia mangana yu biamono kigima tikana ende tumira ne chinga gichinde litukulia Jumamosi elinde etokwanira mangana mangi aliyako bakorekanire ase county ya Kisii na boigo county Nyamira na boigo mense ya Kenya biamono kigima producer yomurogiri yakoro kwa Mosai James na boigo Esbon Nyamete na butuwa bwatera na gaiga eli okoletera na omurogiri oyo biamono kigima nchengoro kwa John Kibati tikana nitumira ne chinga kichinde